Mai tung a gam tha mo. Sauce ta chu su tam. Okay. Tui na ga ne te KFC ne khat te lim pi no. Wow. Oh my God. Yo. Dream become true. Huh? And my dream become finally, really. My dream? Become finally, really. Acha. My dream become finally, really. Acha, na sama mo nge, guys. Ipi kisei nam ti chu. My dream become finally, really chu. Kamang in kamu ta in kamu tai. Acha, na sama mo nge, guys. Di ko na, guys. Amang in amu mu in tu na tai amu te, guys. Kuki Entertainer Semba Kuki. Hello guys, hello, hello, hello guys. Welcome back, welcome baby. Be khu be, lhusatna khat, leuna di khat aum kit tai. Hiche chu ipi ham iti le, kaden, ipi khat hi Kangpokpi a boldoh kit u tam. Kaden ka lhu asa kit tai. Chu, chu la. Koi ta mit be chu, na hoi ha chu. Boy, mit be chu koi yo ti nai. Ada, chu na ti. Guys, welcome back on. Na chang selin, family kong kisu kit uvin. Tuni nikho hin guys. Kanggui, Kangpokpi, Kukiland mun a jong KFC chu. Jan hapta lang ham chun an hong doh tauvin. La, ka che kha lou. Ijat jat lutna ham, iti ti lutna ham ti jong ka het lou. Tuni nikho in hiche ho lou hi. Peng mit be chu koi yo khu jing da ta ya. Yo ting la khu na mu thei lou di lampi an e en thage nin na te. Lamlien highway lai ta khu jing tai tin e en tha kha la chun hoi la. Tua hi KFC a hi. Ka tunu Lhingpi ahin, ating le, ka nao neo pen nu Kimnun ahin, ating le langa, Lamka langa um nu, Rumi Kimdei, ama jong. Okay, kong kisu kit tauvin tua hi, KFC lang kong che kit diu ahitai, guys. Mi chi chim ta jong le, keiho dinga hi first time hung hi ding ahin na, guys. Hung kive u na hoi u nam. Ka hoi se ne. Ka chu. Ting. Ha? Ka chu. Na chu lungju na hai. Boy, anu, na mu chu ve ti mu Lhingpi. Thei mi na kinu hai mo. Chu, anu, ka den. Boy ti um ji ho, ti ta na kilo ve ti ne. Guys, ade. Tua hi. KFC. On the way, on the way to KFC. On, guys. Tua hi, i ve ta, i che su diu hi ja. KFC a. Samal gu in ne diu. Yung to diu. Oh, samal gu. KFC a i che diu. Amun lhun tiang u le. Mi khat ka loi ho khat ka kimu to di ya. Keinin KFC ka ne hon ding na. KFC a bona o. Kan seipi chu, keinin KFC ka ne hon dia na. Nang ho jong chu. Lhingpi na hon jong. Kim, na hon jong kila tau ngon, ne tau vang, ne tau vang kan ti ding na. Nangin na Lhingpi. Ngai hi e. In jo ta chun ka ne chai KFC jong ka chim val nan ti ding ne na e. Ngai ha chu sum ka ne ha. Ngai hi e, as, ka du hi e, in jo ta chun ka ne chim ta ya. Nan ti di chu. Oh. Sum ka ne ha. Non jong ne tau ngo. Tamtah tah ne tau kan ti ding nang hon. Ngai hi, in jo ta jong chun ka ne uvin ka chim val ven ti ding ne. Na sei. Ole lo ong, guys. Ka gari a hi. Houseful kong hi kit ta. Oh, ngai ti. Lut ta. Guys, only Mili ong ga. Tin na mu bol jo ti ta na kilo ve ti ne lo me pa nia. Na bai. Ga. Na bai o um dan chu kive ve kit ti jeng. As ka de. Amu i an bol ting le ti hi jeng ong ga. Ta chi tau ta ken kan tol. Ve guys. Guys. Kipan. Chabi na kam han na. Okay, guys. Hello, guys. Kipan kita ve, guys. We are started again now. Wow. Ya, pu ka nunga ra mi to cycle a kitol tin lai pat ka thai su ka changa ka cha in tin lai pat ka changa ka chi su tin. Lai. Lam kian ho a chu ni ni ho kipu ji lo ja break in thu le. Lam, lam dil. Okay. Ka lhun nu mo vale kei pen. Over. Guys, this is KFC. Oh my God, kong thung thang ahi. Lhuhsat kipan tan ahi. Okay, move. Let's go. Chalo. Chalo, chalo, chalo. Guys, chi amun hi na. Marantha School ga jot su na hen. Hai min ka um poi lai a. Army check post ko he nge ong. Pale la ong. Nasa mong mong e o. Guys, kare pung lang hing dam kai hai minute ijat phat nga jong vin na chang se la ong thong e guys. Dekho na guys, dekho na. Beng nangin adang na ne go lo Pepsi bo na don go le lo. Ha? Pepsi bo na se hi lo. Ei ha chu pi nang rang am ta ta ni the pa. Wow guys, ano kasum kum he a keng ko kichoh na dinga ka koi jouse leng mang. Sret ati la bei. Oh my God. Oh my God. Chang se la chang ave guys. Dekho na guys. Ni style an la ke ta. Kei style na. Kei style. Kei na ngo na so cha. Ka kim lai ka ma kei ai so na. Scrap. Ni khat nga ni. Tham kim. Sauce. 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 It is tomato sauce. Huh? Thank you. Guys, Peng, hoi chin tep masat pen nom am Peng. Hoi chong, chong. Ocho, ocho, hoi ham kati le nang o. Pepsi na don nom nom. Hin khai, khat ga tem Peng, na du nam. How is the taste? Mai tu a gam thawa. Sauce ta chu su tam. Okay. Tui na ga na te KFC an ne khat te lim pi no. Wow. Oh my God. Yo. Na du ham Peng. Na du. Kim nangin hoi chin ne sat pen ko ha. Pepsi don sat pen ko. Don bro. Second ka pe. Khai. Kim. Try one piece. Oh my God, dekho na guys, dekho na. Never seen. Guys, apat na la China tai ong guys. KFC china apat na la China di guys. Tuya, okay. Tuya. Oh my God. Okay. Tuya, tuya, Kim, tuya. Nui jo, nui bro. Nui jo, nui bro. Chi ipi ham, pok ipi ham. Guys, dekho na, guys, dekho na. Ipi chu, chu, chu. Set, set. Guys, kei ding wo, guys. Ken boiler khan kikana khan kipu lut e, guys. Kan toh chuang, guys. Don na tahsan, okay, guys. Okay. Chomkhat hung kisi niam phot nge ong, guys. So sorry. Chongloi ne ka vet vet la ka chil put te, guys. Kei jong ka du chavang te, guys. Ken jong hin ne nge ong, guys. Ka sum jouse bei bong leng mang, guys. Over na, guys. Alom hi le ita. Ha, kibol don chu. Eja penga. In i lhun diu le. Noah chai gu diu hon no ti kikan diu cha peng. Na chao a gila am ji jat kol diu hon no kikan gep diu KFC kisep diu cha. KFC ten na motivate u ta, ta. In ko te a cha gu dim, jat kol ding. Ni di. Kin chin bol sa ngyong guys. Guys, chi kei di ong, chi ho hi, ken kan ne lou ding, ken chi kan ki order hi, guys. Amal ong. Atha e chi. Yummy. Yummy. Yum. Okay, guys. Boitin bol yo ti tu ni kilo. Kina. Ano ni mi do na. Guys, ken na di ka um e guys, kan be chai le. Kanu hun ni ta na le. Guys. Keng kan kit ngui tai, guys. Nikhat le keng ka choi di chu. Nikhat le ka choi tho tho di chu. No se se sum mi ni ki sam. Keng sum ka mu ne ni kho hum di chu. 20,000, 30,000 chu imacha lou pi chu. Ka ve ka sa long kitang tha di chu. Hi. Chet chet net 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 net. Mane da to thu ola na sei thei lo ola ni. Ola na sei thei lo. Phat ka la mana nang noi si de khayam. Kitham dam. Kitha tu dam. Ama so hong. I don't wonder if I ever cross your mind. Oh my God. Life is hard, Mama. Sorry. Sorry, sister. So sorry. Sister, what is this behavior? Atak bal. This behavior. Sorry, I kick it by mistake. You can't kick it by mistake. So what? Then pick it up if it bothers you. No, you pick it up. Or else what? Are you gonna hit me? Do you want that? Do you want that? You're dying for it. Get off my back. Got it? Oh, hello. Nui hiu hiu. Athu asei ding. Amol kahi sei. The bus go round and round, round and round, round and round. Let the bus go round and round, all through the town. Up and down, up and down. Hello. Lim lo ti chu kip. Lai lim chu mu lo ham lai lim kila na chu. Everything you need, I'm not. 'Cause I will always be loveless. I'm sorry, I can't give you love. It's 'cause you only leave me now. I'm paying for my own mistake. I hear my own mistake somewhere. And every time. Ka to na ma ta e. hung ngai. Oh, lungset um. Yeah. Oh, lungset um. KFC nan kichai ha. KFC nan kichai ha. Ken kichai de ta. Na ne lo. Ba le lang ve o. Ve o, na hoi. Ve hi nge. Ka hoi he. Hoi dan jong nai. Guys, finally, in ka lhung tauvin, tahin. We're gonna eat the leftover again. We're gonna eat the leftover again. Ko tongon na i ham. Si, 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 si. Ow, na sama ni. The height difference. Ka lang kho u. Kim nun thin. Nun thin. Ve to. Oh, photo. Guys, na in tua chun in kong lhun uvin ahile. Pe je penga in jong. Ei, Pathen suto ta. Na thil suto di lo chu. iPad charging suto loi jeng in, guys. Chun on ta. Ki on ne. Okay, guys. Deko na, guys. Deko na, deko na. Guys. Leftover an kichai jin, guys. Hoi cham. Guys, deko na, nu, na ne kit gu tong kim. Ko ti kiung thung pan bi man jo lang tin tong. Na va lo hui o. Ami got away. I got away. Sister, where's my Deko na, guys. Deko na, deko na. In ong lhun lhun a gil o kil kit tan a du chapan kit ta ve, guys. A val behseh e jeng ve, guys. Guys, a val e, guys. Hiche hon an kichai uvin, guys. Hiche lai a pa jong an kichai uvin, guys. Ija kimu hi be. Kita me, guys. A val behseh jeng ve, guys. Peng tuni chu nop na sa nam na du nam? Nom e, nom e. Nom e. In jo a ipi na ti tai? Dreams ipi ti? My dream become too real. Huh? And my dream become finally really. My dream? Become finally really. Acha. My dream become finally really. Acha, na sa mong mong e, guys. Ipi kisei in ham ti chu? My dream become finally really chu. Kamang in kamu ta in kamu tai. Acha, na sa mong mong e, guys. Deko na, guys. Amang in amu mu in tu na tai amu te, guys. Ata na mu chu na. Kamang a be pa na panga. Na manga na mu a chu na du to ji am pen. Kamang a chu atui da. Na manga hung tui ji a. Ata atui nam an. Wow, finally, guys. Wow, finally, guys. My dream becoming finally truly. My dream become finally truly. Oh my God. Finally, really. Finally, really. Oh my God. Okay, guys, bye, ga bolo. Thank you for watching till the end. Bye, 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 bye. Deko na, guys. Deko na. Nao ti chu na mu bol jo boy, ti tan kilo ti ne lo chu ti i, na mu ko ve yu to. Pocket khali ngi, koi ba nahi. Aru Christmas ko wo so, oi so. Pocket khali ngi, koi ba nahi. All along, guys, KFC all over. Bye. Bye bye. An dem dem chu ka su di din hi.